wari asigi matung ina hinglingaida migi mangnaba phattaba thabak tawrabadi siraba matamda magi thawaina wana leli aduna migi phanaba thabak taw haibagi paujel ama wari asina piri hojik miyamda khudol tamjari phunga wari hringthem mamangaida hringthem kokba nipa ama leirami mana yamna nungsijaba masak matau phajabi nupi amasu leirami makhoi ani angang oringaidagi hauna nungsinarapana mayu makai panminaraba phawba ngaihakta thanaramde asuk nungsi chanana laiminariba makhoi anigi laibak thiribadi mamitta macha amatta udaba asini matam khara leiragadi mahaki nupi adu ana layong khangdana narami akhang ahi kayana layemba yaba layenglabasu laikanaba ngamdana adumak sikhirami magi nungsi jakhrabi nupi aduna laikhidabadagi nungaitabana chagani thakkani sugani nomgani haiba khangkhidre sikhrabi magi nupi gi khanbada tufak tufai chanduna leirami magi matau aduda khulgi ahallaman amadi mamanabasingna atopa nupi ama thibirasi haina khanarami wafam adu mahakna yaramde hringthem suda nomdaba yadabanina pamda chattuna thabak surami maduda phau amasung lasing tharami nongmadi pamlok chatubada lasing kaya thadattuna thadaramba phau pami kaya su sikthalamba thengnare hringthem sauraduna magi pamlokda lang thaklami saji khurang ama langda thuduna leiramle hringthemna saji khurang adu langdagi lokthokki tawrubada sajina asumna hairak I hringthem nang aibu hatkanu nangi nupina aibu khamnung leibaktagi tharakpani madi khamnung leibakta nangi damakta waduna leiri sajigi wadu tabada hringthem ngakpana loire wakhal ngayak tawraga hringthemna saji aduda mabu khamnung leibakta pubiba ngamgadra haina hanglaklami saji aduna ngamgani magi mamai paiduna matung ilau khamnung leibakta chatminarasi haiduna chatminarami hringthemna khamnung leibak yorokpa matamdadi mafam aduda angakpagi angakpa thogdok ngakta thengnare hinglingaida aranba tawba minamba ngangba nattaba lichat chatpa miyoibasing yamna wana khangduna leiramle pumnamaksing asi magi papki mahai charibani haina hringthemna khalami mamai thangda mahak magi nupiga thengnare asi leibak asida chanari bachinjaksu taibang miyoibana chanari bachinjaka amatta manaramdre chahaidaba kaya chanaramba thengnare hojik hringthem khamnung leibakta leiba hainaraktre chada thaktabanasu mayang kangsilakle masa yamna sonjilakle mapuroibagi matau adu magi nupina yengba ngamlaktre mapuroibabu yumda hankhro mahak nongma lake aduga punna leiminarasi haiduna themle wa aduda thajaraduna hringthemsu magi nupibu bidai piramlaga amuk hana mayum maikai panglakle khamnung leibaktagi hringthem halakle haibasi khulgi mi pumnamakna tanare mayam hauduna mahakpu unaba lakle miyamna khamnung leibaki wa kaya hanglammi hringthemna miyamda mahangna urakpa tarakpa khudimak tamlammi miyoibana hinglingaida tahoidaba thabak tawrabadi siraga madugi mahaisu phattaba ngakta phangi haibasi miyamna thajarami hringthemgi wafamsing adu tarubadagi khulgi miyam aduna makhoina chatlamba hanagi phattaba lichat sajasing adu loina thadoknaduna afabada tawrasi haiduna lepnakhi numit asidigi horaduna anal singna asiba migi mangla thaba matamda sagi mahutta surna phaugi mahutta waina sinduna sijinaba hauki hringthemna magi sikhrabi nupi adu soidana lakani khanduna harauna ngaiduna laiki matam khara khaurang ngairaba matungda nongmadi itha thajadana magi nupina mayumda lakpa lapna urami maduda angakpa ama hringthemna thengnare lapna uba matamdadi magi nupidu hinglingai gi phebam murti karimata kaide naksilakpadadi magi nupi adu khangpik piksankhre thongal yorokpa matamdadi pikman khiduna masak ukhidre magi nupina hayingkhoi onduna magi yum tamna paisilakle hringthemdi magi nupi adu thongal phawbadi uramlaga khanghaudana mangkhiba adu ngaklammi kadomda chatkhravana haiduna maikai khudingda yengduna leirami asumna changaknaduna leiriba tanja aduda magi nupina onkhiba hayingkhoi aduna hringthemgi nakong mayada kore leina paiba aduda mahakna kantharami
Maduda hayingkhoi aduna magi makhutta chiklammi hayingkhoina chikpa aduda hu karaduna makhut adu yamna chaungna pomle matam kharadi apomba aduna laijauraduna naramlaga hringthem sire magi thawai mangana khamnung leibak yauraga magi nupigi manakta laikhre makhoi anina hinglingaida taibang panda nungsi chanana nungaina leiminabagumna khamnung leibaktasu makhoi ani yamna nungaina leiminakhi mayamda khudol tamjagadorba wari asi rongmaigi phunga wari ni wari asi pathokcharakpa matamda wahi wata soikhilan kiba yaurabasu rongmaigi ichinau singna ngakpigani haibo wafamsi ahanba maktada thamjari hojik miyamda khudon tamjari tenglamgi wari thaina mamangaida tenglam koga nupa ama leirami mahak pangtak sutak tauba mirol thungdaba mi ama oirami mahak nupi thiduna macha amasu pokle aduga magi nupina angang unaduna leiringaida madi magi nupigi manakta changba kirami sa sal hui hogdong yena chingba macha pokma matamda macha hakan changbadagi yamna thauba mibu chikke khotke haibagi moong matau adugumna magi nupina su phuba chaiba torokani haina khanbadagi mahakna magi nupina macha pokpa matamda manakta changba kikhibani angang poklaba matung numit nini humnidi imungda changduna chak chaba phaw kikhi manakta changlaroi haina khanki nongmudi chak laman khaduna yumgi sagai mathaktagi lona changlaga chak chagi haiduna sagai da kakhatlaga humdang amada mathang mathang paiduna chatlammi matam aduda yumgi phaklang ahobada numitki mangal changlaktuna lerami numitki mangal adu mahangna uwa oiraboi ningduna paige tobada phangdabadagi imung manungda magi nupigi manakta tare magi nupina ngakna hangki nahakna toribasibu karino tenglamna khumki nangna angang pokhiba asida nangsu sa sangi matogumna yamna thauba sauningba wakhal chelamgani khanduna nanakta changba kibadagi chak laman khraduna sagairomdagi changlakki tobada taribani magi nupina harai nahak asi kari amata kanadaba apang haibaduni paurogda haraga u akang basing oinai mi apangba laloinai haibado nangonda chap chana thoklare madudagidi magi nupina haibadu phajana bab tabagum tawki nongma mahaki nupina laukumba chatlammi aduga tenglamna angang pamlaga yum sangduna lehaurami numit yunglamdaida angang adu mabuk lamduna yamna kanna kablaklammi tenglamna poduna pamduna hai humduna hotnabada angang adu themba yadaduna kaptuna adum leire tenglamna angang adugi masa pumbada nanduna yengi angang adugi lawai lempuda pet pet lawa mihun ting ting chongba mafam ama thengnare tenglamna khanki angang asina kapliba sidi makokta yairong achoba ama thungduna leiba sinu oire asumna khanduna tingkhang achoba ama thiraga angang adugi lawai lempuda hangaiduna hohalle ngaihak leiraga angang adu sikre angang adu sirabani haibasi tenglamna khangdabadagi yaironggi nai adu lauthokpadagi anaba adu pharaduna tumkhrabani haina khanduna angang adu phamungda hibhallaga phina kupsindun thamki angang mamana halaklaga tenglamda angang kadaida leibage haina hangki tenglamna khumki angang makokta yairong achoba ma leiduna kappadagi aina yairong hogaibibedagi angang adu yamna nungaina phamungda tumkhre angang adu mamana yengbadadi siramle angang mamana saun hairai nangna nungsiraba ichabu hale makhut masa mana kongna chingba unmuk inglaba sibu tumlibani hariba sibu karamba mino nangbo madu tabda tenglamdu kaple makhoi ani kappa natana upai leite asumna masa adu potloiki mathangi nongju thada tenglamna lau kumba chatlammi nongju thagi nong churakpadagi tenglamgi mamai mamit mana adu inglammi mahakna paiduna yengbada masa pumnamak ungumna inglammi tenglamna khalami hakchang sarusing asi inglabadi sirabani aduna ai sirabani asibadi yumda changba yade
Asumna khanduna tenglamna khungi konthong wangmada tumit kang chikhraba matam aduda phamduna leire. Tanja aduda laukumbi atay nupi singna lakpada ngasidi tumit chikreda haina wari sanaba tabada tenglamna laurami. Asiba ingonda da nattana ahingba nakhoida su tumit chikbra. Madu tabada tamnaba leire haiduna nupi sing adu loina kibadagi chenakre. Tenglam su kiyaktuna mayumda hanlakhi. Asumna mathong chadaba thabak kaya tawraba matungda mamang mahada achumba pauktak kaya phangbadagi tenglamna maming chatpa maiba ama oikhi. Maiba oiraba matungda magi maming tenglam kaubagi mahutta haipo ragong muchra kandi mujungpu haina khangnakhi. Mahangna isorgi pauktak kaya sandokhi. Tenglamna magi nupida ngasidagi hauraga numit tarin ilairaga nipan suba numitta sorarena magi maiba oinaba mabu puragani hairami. Madu tabada nupi aduna mapurwabida hangjabadagi pauktak kaya phangjahawi. Ana ayek tawrakpada tawgadaba thabak pumnamak miyoibana pokpada hingbada sibada karam-karamba hongnabi tawgadagi haibana chingba takpirami. Madugi matung nipani suba numitta nong nuksit amasung lachinna tenglamna leiba maphamda onsilaktuna tenglambu swargada sorarena magi maiba oinaba pukre hainai. Matang asida ngasigi phunga wari asi loisenjare. Matung tarakpadasu hena nungai-nungairaba makhan makha kayagi phunga wari sing amadi wari macha kaya sing mayamgidamangta pudun lakpa ngambo oijage mayam pumnamakpu hanna bisone pra aihangna ikokno na khurumjaba loinana pumnamakpu thagatpa phongdoksari.